Je tisse petit à petit ma vie, des fils de couleur, de soie à l'infini. J'entrelace, je pique, je file, je couds, mon destin au tien, mis bout à bout. Pourquoi bout à bout? Quel tabou? L'amour est cousu du fil de la passion, même si ça ne plaît pas aux autres, pour X raisons. À chaque instant, je brode, je coupe, je file, des morceaux de mon cœur si fragiles. Je tisse de mes rêves un cocon de soie, je m'enferme dedans pour être au plus près de toi. T'avoir à moi, même si ce n'est que par la pensée, être en toi, te sentir en moi, même si c'est insensé. J'entends à chaque instant le bruit des ciseaux de ton absence. Tu coupes, tu tailles mon âme par ton indifférence. Mes lèvres tricotent des mots d'amour, toi, tu défais maille par maille mes discours. Mes perles coulent sur une dentelle de rêve, c'est ainsi que mon travail s'achève. Un patron dès le départ qui ne pouvait pas convenir, ton souvenir est un voile qui recouvre mon avenir. Alors, ma poème. Pourquoi ma poème? Je dois vous expliquer pourquoi ma poème. Tu sais pourquoi j'aime les poèmes? C'est pas moi qui les aime, c'est ma peau qui aime. Il l'effleure, il la caresse, il la frôle avec tendresse. Il se pose sur elle, la pénètre comme un rapport charnel. Il la hume et la respire, et ma peau d'amour transpire. Il l'imprègne par tous les pores, et moi, il me jette un sort. Il me happe dans un tourbillon de folie, et tout mon être n'est plus que son cri. Je danse, je valse, je tourbillonne, j'entre en transe. Et là, je découvre le sens de mon existence. Lire les poèmes, c'est m'entourer de ceux que j'aime. Partager avec mes amis mon âme, ma vie. Alors, celui-là, je vous l'avais lu, mais je lis bien parce que mes amis femmes aiment beaucoup ça. Alors après, les amis hommes disent nous aussi, mais bon, alors pour tout le monde. Mais ça nous concerne un peu toutes mes copines qui sont là. On a un peu, voilà, on est dans ce passage-là. Le bel âge. Quand arrive cet âge où tu penses perdre l'avantage, que le passage du temps sur ton corps creuse des sillages, que les baisers volés sont les seuls jeux des enfantillages, que mes yeux verts s'assombrissent vers le brun à mon désavantage, que mon corps est désormais modèle pour Rubens et ses marivaudages, que même mon souffle ne veut plus suivre mes déhanchages. Que reste-t-il accessible après un certain âge? Est-ce l'image d'un futur décalage? Que vais-je faire des années qui restent? Quel partage? Ah, le bel âge, 50 ans et ses présages, la moitié d'un siècle, mais qui ne sera pas celui de mon âge. Ce moment où on remet en question sa vie et son entourage, ce moment où on pleure à verse tellement on veut tourner la page, ce moment où on perd sa route et pas de boussole pour le repérage. Moi, dans cette solitude sans nuage, cette routine chronophage, lorsque je pleure plus que ne peuvent supporter mes yeux pères dans leur cage, que je sens mon être exploser au passage, que le pourquoi et comment n'ont pas de réponse ni d'adage, j'ai trouvé un chemin éclairé sans nuage, tracé par d'autres, avec des vers, des rimes et des images. Ceux que j'aimais sont partis, en laissant des mots comme des cailloux d'éclairage. Je marche du bout des lèvres sur leurs traces, leur passage, pensant à mon père qui a traversé ces dallages en me laissant cet héritage. Je ne me compare pas, je ne veux pas déranger, mais juste être sur leur passage, sentir le parfum de leur existence et m'enivrer de ce breuvage. Alors, ivre d'amour et libre de moi, ayant trouvé un sens à l'existence, peut-être heureuse, je pourrais dire, 50 ans, c'est le bel âge. Est-ce qu'il y a des demandes? Un pour mon fils. Alors, elle est bien. Tu seras un homme, mon fils. Mon allez, ironie, tu seras un homme. J'ai tant rêvé de te dire un jour avec délice, tu seras un homme, mon fils. C'est pour toi, mon premier-né, que ton père, par malice, m'a fait abandonner ma liberté avec ses atouts d'Adonis. Devenue mère avec toi, et désormais attendant Ulysse, j'ai tissé la trame du foyer pour que tu t'épanouisses.
tes grands yeux jaunes et tes boucles collées contre ce corps qui n'était plus lisse, je fredonnais des berceuses pour que tes pleurs s'évanouissent. Et le bonheur de l'existence avec toi n'était pas factice. Même si tu portes le nom de ton père, te voir parler ma langue montre qui est ta matrice. Et je sais qu'en toi bat ton cœur à jamais pour mon royaume Persépolis. Tu portes mes valeurs, et je sais, lorsque la vie te mettra en haut du précipice, tu voleras comme un oiseau du paradis. Sûr de toi et sans artifice, tu seras toujours mon complice. Je sais que tu feras face à la vie et ses caprices. Fier de moi, je m'épanche sur toi, tel Narcisse. Il est dit qu'une femme a plusieurs hommes avant l'arrivée du Fils, et c'est lui le calice. Je referai le chemin 1000 fois, même si être mère exige des sacrifices, pour te redonner vie et te voir t'épanouir comme un lys, et pouvoir te dire comme aujourd'hui, tu es devenu un homme, mon fils.